Nib olal uchik u yuchul le meyaha, uchik u hok'ol tulakal le meyaha. Ann an sgìre Yucatán de Mhexico, tha mu mhillean neach a' bruidhinn dual-chainnt tùsanach na Maya. Ach 's e mion-chànan a th' innte a tha fo bhuaidh na Spàinntis, mar eisimpleir sna sgoiltean. La educación del alumno tiene que ser en la primera lengua. Pero van llegando los alumnos, la mayoría, la mitad del grupo, teniendo como primera lengua el español. Feumaidh foghlam a bhith sa chiad chànan aig a' chloinn, ach bidh na sgoilearan a' tighinn agus 's e Spàinnis a th' aig an dàrna leth dhiubh. 'S e Maya a th' aig an fheadhainn eile, agus leis gur e Spàinnis a th' aig an dàrna leth aca, tha e nas fhasa dha na tidsearan teagasg tro mheadhan na Spàinnise agus Maya a dhèanamh air an aon taobh. Feumaidh sinn a-nis dòigh a lorg gus an suidheachadh sin a chothromachadh. Cómo nivelar esa situación. Gus sin a thoirt gu buil, chaidh cuid de dh'eòlas saidheans na Maya a chruinneachadh. Bha iad gu math adhartach a thaobh ailtireachd, matamataig, astronomy agus eile, fada mus tàinig muinntir na Roinn Eòrpa thuca. A-nis tha pròiseact aca far a bheil iad a' teagasg eòlas saidheans na Maya do sgoilearan anns a' chànan aca fhèin. Thug sin misneachd dhaibh. Los papás mencionan esta parte. Mi hijo me está pidiendo que lo deje de hablar en español en casa. Tha na pàrantan ag ràdh, tha mo mhac ag iarraidh orm gun bruidhinn ris ann an Spàinntis aig an taigh, agus bruidhinn ris ann am Maya, air sgàth 's gu bheil am pròiseact a' cur stereotypes bun-os-cionn. Bidh mòran a' smaoineachadh gun ionann bruidhinn Maya ri bochdainn agus dì-chultar. Ach tha iad a' mothachadh gun urrainn do gach cànan mòran a dhèanamh a rèir na tha iad ag iarraidh. Faodaidh iad a bhith nan luchd-saidheans sa chànan aca fhèin. Puede ser científico en su lengua. Am-bliadhna thathar an dùil gun tèid leabhar acadaimigeach ann an cànan na Maya fhoillseachadh airson a' chiad uair ann an ceudan de bhliadhnaichean. Thèid feum a dhèanamh dheth anns na h-oilthighean, ach dh'fhaodadh gun tèid e nas fhaide às dèidh sin. In addition to it being useful here, the content we're generating is, I'm working with biologists from the global south. Most textbooks used in Europe and North America are written by people that look like me and you. But, you know, a lot of these biologists from North America and Europe, they're really great people. They come down, but they only come down for a short period of time. The biologists I'm working with live in the vicinity of the species or ecosystem they're studying year round. In this university level content, this is not only useful directly to our project, but I think they'll be also extremely useful being used in universities in North America and Europe. Ged 's e Buidheann Marag-leasachais gun Chrìochan an t-ainm a th' aca, bidh a' chiad leabhar gu sònraichte air mancaidhean. Tha pròiseactan caran coltach ri seo ann an dùthchannan eile cuideachd, agus planaichean aca gus fear a thòiseachadh fiù 's an seo ann an Alba fhèin. Andreas Wolff, BBC An Là.